对，像这个我 Misalignment detection function. 然后打开我们测试一下，按启动。对，像现在是 The current position is normal, 中间有一些特殊情 but in 况 case of special circumstances, such as two products being connected together, 对，它会通过 the 这个 jumping 电 function will be achieved through electric eye detection to prevent material waste. 然后 Open the 插上去 operation 是在 adjustment. 标准里，然后是侦测范围。它30的意 The 思 detection 就是 range 这 will 两个 detect the 产品的 distance 间距 between two products, 小于了设定的数 and 值， if it 它 is 就会 less than the 它就会 set 判 value, 定为这 it 包 will jump 错 off. 位，它就会进行跳切。对，这个数值越大，它就会越敏感，然后越小，它就会没有那么敏感。对，是这样调整。